Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Walit ay atmaten. Xas akka rrif n wasif, win yesɛan akka cṭuḥ umerṣun n wakal, ad t-yessekru. Les grandes familles xeddmen i bungalow, ttruḥun ttɛeddin les vacances. Rrif n waman, yeɛni, acu ad d-nini, yesseḍmaɛen, ad tḍemɛeḍ ur k-yehwi. Llan wid umi ttaken akka imerṣun n wakal d imecṭuḥen, xeddmen deg-sen lpotager, xeddmen deg-sen légumes potager-nni irkelli, neɣ jardin potager, neɣ kul amek i s-isemma. Wayen ahan yesɛa taflukt. Imbarek atan ixdem-as ttawil. Ixdem-as akk ttawil, ixdem-as taxxamt. Atan mazal ur tt-iseqqef ara. Muqel ay atmaten. Nekkni mazal-aɣ di dduḥ dduḥ. Mazal-aɣ ntabaɛ dduḥ dduḥ. Donc, azul fell-awen, je viens de recevoir un appel d'une femme en détresse. Une femme, bon, qui a été en Kabylie. Tenna-k a Dda Ḥmed, tessawel-iyi-d. Texdem-iyi-d un message, teqqar a Dda Ḥmed, ruḥeɣ en Kabylie. Tenna-k ufiɣ tbeddel aṭas, aṭas. Yenna-k surtout, surtout tiqcicin-nneɣ. Yenna-k mačči d tidak n zik. Wi d ṣṣeḥ. Zik-nni tameṭṭut taqbaylit, xas deg uxxam i teqqim, tettekki i lejmaɛ. I lejmaɛ n taddart. Amek i tettekki i lejmaɛ n taddart? Acḥal d win, mi ara heddren akka ɣef temsalt n taddart, amek ara xedmen, toujours qqaren-as rǧu ad d-nciwer, azekka ad wen-d-nerr la réponse. Ttruḥun-d, ttcawaren tilawin-nsen. Awal amezwaru, as-d-ini acu akka, ihi, acu akka thedrem i taddart? As-ini akka, akka, acu d-tenniḍ keččini? As-ini nniɣ-as-d ayen a lwaldin cclaɣem-ik. Ma k-iheddren medden, ayɣer ur sen-teqqareḍ ara akka, ayɣer ur sen-teqqareḍ ara akka? Azekka-nni, neɣ seld azekka-nni ad ɛawden lejmaɛ, ad d-rren akk la réponse, ad d-awin akk lexbar tlawin-nsen. Kul yiwen amek i s-d-tenna tmeṭṭut-is ara d-yini. Dɣa tettqeɛɛid tmurt, tettqeɛɛid taddart, tɣelli-d leḥnana, tella l'amitié, yella leqder, tella lemɛawna, yella kullec. Mi ass-agi, deg wasmi i d-ikcem lislam-agi, ireṣṣa tuccar-is deg-neɣ, lemɛawna-nni ulac-itt daxel taddart, mi tella lislam, ttɛawanen lislam. Lɛar bnan-as lǧameɛ, fkan-as axxam, alors que nutni daxel ubaxix. Wid akken yebnan axxam i ccix lǧameɛ, ur sɛin ara anda ara ṭṭsen. Wid akken yebnan lǧameɛ, ur sɛin ara anda ara rren, gganen s nnuba deg uxxam. Ṭṭes keččini, après mi d-tukiḍ, ruḥ ad ṭṭseɣ nekk. Ferqen ameṭreḥ. Donc, ay atmaten, taqcict-agi iɣaḍ-itt lḥal mliḥ. D ṣṣeḥ a tilawin. D ṣṣeḥ a tilawin, tebramt mliḥ, mliḥ i yifassen-nkent. Ẓriɣ belli d lislam i kent-ixedmen akka. La preuve, wwḍent teqbayliyin ad xedment les lives, s teqqar argaz-iw ad s-d-aɣeɣ rebɛa tlawin. Ma yebɣa ad yaɣ rebɛa, ad yaɣ rebɛa. Nekk ad s-d-ixeḍben. Tagi d taqbaylit i yessawḍen tenna-d awal-agi. Twalam anda yettawi lislam ar usegrireb. Newweḍ armi awal, xedmeɣ-d une chanson akken zgelli, nniɣ-as: iṭṭef-d gma ar ɣur-i lmus, c'est-à-dire yewwi-d gma ar ɣur-i lmus, c'est-à-dire yewwi-d aɛrab, parce que anwa yekkaten lmus d aɛrab, anwa izellun d aɛrab, si zik akka nutni, lmus-agi d aḥbib-nsen. Nettemberraz am lmal. S winna, nuɣal wway gar-aneɣ nekni, ama gar waytmaten, s uɛerbub-nni, yessaweḍ armi nettemberraz am lmal, gar twaculin, gar waytmaten, gar lǧiran, gar leɛmum, gar lexwan iḍulan, akken yeqqar Yidir, ad t-iṛḥem Ṛebbi, gar tudrin, gar temdinin, nuɣal akk d aɛdawen. Donc, ay atmaten, d acu i ilaqen? Ilaq tilawin-agi yettwalin les films iṭerkiyen, tura tesɛamt akk parabole. Ad twalimt d'autres films. Tesɛamt akk ttawil, tella la wifi, tesɛamt Google, tesɛamt YouTube, tesɛamt Agawa, Ḥmed Aberkan, Lbaz Idurar, Aferciḍ, Samyu, ma yella teṭṭseḍ akk. Aṭas n Iqbayliyen i ixeddmen live, aṭas n teḥdayin i ixeddmen live, ruḥ ad twalimt. Ad d-takimt, ahat ad teẓremt belli d kunemti i ilaq ad tekksemt awal-agi, lbiɛ n tmeṭṭut. Xaṭer wwḍen armi qqaren yuɣ-itt. Anwa i ssawḍen ar lbiɛ n tmeṭṭut? D inselmen. Zik-nni qqaren yezweǧ. Azwaǧ-agi, neɣ wigi akk-nni, xas akka c'est des mots peut-être arabes, zzawaǧ, lxiṭab, wigi akk-nni ur ẓriɣ ara, ma ad ixḍeb yiwet, ma axḍab neɣ ma s teqbaylit, nutni kksen-aɣ, rran-t d lxiṭab, txeddmeḍ lxeṭba. Axḍab yuɣal d lxiṭab. Bon, maɛlic tura, l'essentiel, tameṭṭut ilaq ad teẓrem, wigi yeqqaren akka uɣeɣ-tt, neɣ lislam-agi win yessawḍen, neɣ nettat i yerran deg uqerruy-is, ad k-tini yuɣ-iyi, acḥal n tlawin yeqqaren akka, yuɣ-iyi, ur kem-yuɣ ara a ccmata. Mačči d ssaɛa kemmini, neɣ d aqelwac, neɣ d tixsi, neɣ d taɣaṭ ad tenzeḍ, neɣ d tayaziḍt. Kem-yuɣ ara, kemm d lɛebd. Tesɛiḍ lmux, tettxemmimeḍ, d kemm i d ṣṣeḥ, kemm i d ajeggal n wexxam. D kemmini i d ajeggal n wexxam. Mačči d kemm i d lḥerma, xaṭi. Awal-agi, lḥerma-agi, n waɛraben. Xaṭer lḥerma-agi, ur tt-nesɛi ara nekkni. Kul yiwen d argaz-nni ara m-ixedmen ccɣel-agi. Ma yebɣa ad iḥareb fell-am, kem-iddifendi, netta m-ixedmen ẓẓerb pour te protéger, netta m-ixedmen déjà s wawal, mačči alamma yebna lḥiḍ n parpaing 3000, asmi s n 3 mètres, ara m-ixdem ttawil, xaṭer nessaweḍ akk anda, yeɛni, lislam ixdem-asen akk l'appareil deg uqerruy-nsen, tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut. Ya Laṭif, ya Laṭif. Akken yebɣu yili lḥal, kunemti tura, anwa yenṭerren? Nṭerren wid ur nezwiǧ ara, irgazen ur nezwiǧ ara, tenṭerremt kunemti ur tezwiǧemt ara. Taqcict-agi i d-issawlen, ak-teqqar: j'ai vu de très belles filles, de jolies filles, ama d les lycéens-nneɣ, ama d les collégiens, ama les universitaires, ama les étudiantes, ad d-iniɣ, tout ça, nek de belles filles. Lameɛna, llant diɣen takit, de très belles filles, ɣrant, ata deg uxxam, ɛeddant 40, qqiment akkenni. Acu i ɣ-yessawḍen ar wannect-a? Lǧameɛ yessirid lmux deg yergazen, tilivizyu ad tessirid lmux n tlawin, nufa-d iman-nneɣ d aɛdawen. Tameṭṭut d aɛdaw n urgaz, argaz aɛdaw-is d tameṭṭut taqbaylit. Kra n win ukud hedṛeɣ d aqbayli, ma as-d-hedder tameṭṭut taqbaylit, ilaq ad d-tiniḍ ḥaca. Yerna ḥaca, jamais ak-yini d yelli-s n tfamilt, d yelli-s n laṣel, neɣ d yelli-s, jamais. Netta déjà, mmi-s n leḥram, ad yekkat i tmeṭṭut taqbaylit. Aṭas i yellan akka. Mi d-iḥḍer zzwaǧ, il a le choix, surtout ma igerrez, ad ittextiri. Alamma yufa-d tin ara yerkeḍ, aw ma yessels ahat lḥiǧab. Wagi d anifi. Wagi d aḥraymi wagi. Ddewla tamesbaṭlit texdem ixeṣṣar i tmurt taqbaylit. Tpusi-yaɣ, d ṣṣeḥ llant tlawin iruḥen ar la débauche, llan yergazen ruḥen ar la débauche. La faute n ddewla i ɣ-ikksen, neɣ i ɣ-d-yufan abrid, ikkes-aɣ snesla-nni, l'union, snesla-nni i ɣ-icudden, nekkni tt-igezmen s ifassen-nneɣ, bac akkenni kul yiwen ad iruḥ weḥd-s. Ur teẓriḍ ma truḥeḍ weḥd-k, ḥaca ḥeqqar ad tettwaḥeqreḍ. Ulac amḥaddi, ad tettwarkḍeḍ. Tura bɣiɣ kan ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Teẓram akk, tettwalim akk belli adabu amesbaṭli yedda-tt ɣef Uqbayli bac ad t-yemḥu. Yedda-tt fell-aneɣ bac ad ɣ-mḥun. Kkes-d taluft ur d-snulfan ara, kkes-d akken ur xeddmen ara. Tura neqqim akka nettwaḥqer, wa nettferriǧ, neɣ axir ad nerẓ azaglu-nni i ɣ-yeṭṭfen, i ɣ-icudden ar ɣur-s, ar udabu. Yyaw ad nerẓ azaglu-agi i ɣ-icudden ar udabu. Ad d-rreɣ azaglu ar gma. Ad nehreɣ yid-s, ad kseɣ yid-s, ad kerzeɣ yid-s. Wa t-ḥemmleɣ, ay iḥemmel. Nekni i yettaken ifassen-nneɣ i ddewla, aɣ-teckel, aɣ-tawi yid-s. La preuve, ssawḍen awal, nniɣ-awen-t-id deg yiwen live, belli le Kabyle atan en prison. Acuɣer atan en prison? Xas deg uxxam i telliḍ, aql-ak di lḥebs. Ma deg uxxam, aql-ak di lḥebs. Ma txedmeḍ les barreaux n wuzzal, neɣ mulac, neɣ mulac, neɣ mulac, ma txedmeḍ leḥyuḍ n 3 mètres, mačči d tamɛict dinna, mačči d tamɛict dinna, alors que tmura medden, ṭwiqan-nsen d ddjaj. U yerna mačči d inselmen. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ, di taddart-ik kif kif, aql-ak di lḥebs. Ad tḥerkeḍ, teččur les indicateurs. Ad d-temmeslayeḍ, ad d-tiniḍ, ad k-awin ar lḥebs. Aql-ak di lḥebs, donc ad tessusmeḍ. Ma tesliḍ i wabɛaḍ yettɛeggiḍ, ah, raḥ a lmumnin, ruḥen-d iǧadarmiyen ɣur-s, ad teffreḍ. Ttɛawaneḍ ara xaṭer tugadeḍ, parce que aql-ak di lḥebs. Zzwaǧ ur tezwaǧeḍ ara, ula d l'organe-inek sexuel terriḍ-t ɣer lḥebs. Tḥermeḍ ula di zzwaǧ. Akka aql-ak i lḥebs. Lḥubb neɣ tayri neɣ l'amour i d-ixdem Ṛebbi i lɛibad, bac ad tfehmem, xaṭer kunwi ahat ilaq ad wen-uɣaleɣ d ccix lǧameɛ, bac ilaq s ukellex ad wen-d-iniɣ lǧennet, ǧahennama, bac ad d-uɣal uḥemmel, aḥemmel, aḥemmel ur tesɛim ara deg wulawen-nwen. Aḥemmel ulac-it. Axaṭer aql-ak di lḥebs. Aḥemmel ur tezmireḍ ara, tu ne peux pas aimer. Ddewla-agi texdem axeṣṣar deg-neɣ di kullec. Terra-yaɣ à genoux. Lxedma ulac, akken tebɣuḍ tili. Gguran-d kra. Wigi akka yesɛan ciṭuḥ tiḥuna arkul. Wigi yesɛan akk un petit métier akka anda i d-ssekcamen ciṭuḥ uṣurdi. Nekk ad sen-d-iniɣ, yiwwas kan, xas ad tɣelqem akk tiḥuna-nwen, axaṭer win ara yaɣen fell-ak ulac. Ad d-ggurin rebɛa, xemsa iǧadarmiyen, ad ttawin s ukridi alamma kulin-k. Tameddart neɣ tamurt anda ara ɣ-d-sirklin s lɛesker, wa ttxezzaren tilawin-nneɣ s les jumelles ar daxel n yexxamen, c'est formellement interdit. C'est formellement interdit. Xedmeɣ dans un site, ttɛassaɣ les caméras, ama lḥunt les caméras-nni, anda akken ara yili wexxam, ad taweḍ un tableau blanc. Ttɛeddayent ara ar wexxam-nni. Impossible ad ɛeddint ar wexxam-nni. Nekni, wwin-aɣ-d lɛesker, ṭṭfen-aɣ-d tasawent, ad ttaḍsan ɣef teḥdayin-nneɣ, ad ttaḍsan, ttmuqulen ar daxel n tudrin, zeɛma ttnadin irebraben, nutni uɣalen akk c'est, amek i sen-qqaren, des voyants, neɣ des petits voyeurs, ar tlawin-nneɣ ad ttferriǧen i tlawin-nneɣ ad ttaḍsan. Iǧadarmiyen kif kif, ttalin ɣef la terrasse, ttaṭṭafen les jumelles, ara ttxezziren ar yexxamen. Alors keččini, interdit ad tesɛuḍ les jumelles. Interdit ad tesɛuḍ les jumelles. De toute façon, aql-ak i lḥebs. Ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Wigi yellan di lḥebs, daɣen di lḥebs. Kečč ur nruḥ ara lḥebs, aql-ak i lḥebs. Xas kkes aɣbel. Ad tessusmeḍ, ad teqqimeḍ akka, ad tkerwaziḍ di berra, ad txezzireḍ. Tixret i leǧwameɛ, a yir ssekka. Tineslemt tewwi-awen-id lemḍerra tameqqraḥant. Wa taqbaylit, ceqqer argaz-im ma tesɛiḍ. Ma tella tin iɛecqen deg win yettẓallan, d lekdeb, ur yeɛciq ara yis-m s lislam, s wul-is ara yeɛceq deg-m. Mačči s ccix, mačči s iḥeckulen. Amen s wayen yellan, la logique. Ayen tesliḍ, ayen twalaḍ, ayen tḥusseḍ. Ssexdem les sens i tesɛiḍ. Tesɛiḍ cinq sens, d widak i ilaq ad tesxedmeḍ. Lmux-im ibloki. Lmux-ik ibloki. I 62 ar ass-a. Yiwet ssira. Tura aql-aɣ-id llant, yella ttawil, llan les lives, llan ugad iqeddcen s taqbaylit deg wul-nsen. Ruḥ ad twaliḍ d acu d-qqaren. Ruḥ ad teffɣeḍ ciṭuḥ, ssufeɣ cwiya lmux-ik, ssufeɣ allen-ik. Ad twaliḍ amek leḥḥun leǧnas nniḍen, amek ttɛicin. Même tudert-ik d lḥebs. Tudert, awal-agi, tudert, prison. Tu n'as aucun droit. Ulac. Kullec obligé. Obligé ad tamneḍ. Obligé ad tesmeḥseḍ i ccix-ik, obligé. Parce que haut-parleur ay zher. Tu es obligé. Di lakul kif kif. Iḍelli kan ay atmaten. Wa ma acu xedmen axeṣṣar i tmurt taqbaylit. Serɣen-aɣ, serɣen-aɣ, a ddin Ṛebbi, aucune enquête ar ass-a n wussan. Ara ttawin les jeunes ar leḥbus. Ad ken-ihdu Ṛebbi. Kkret ay Iqbayliyen. Kkret ay Iqbayliyen, wigi ur ḥebbsen ara. Twalam akka d lekdub akk i skiddiben. Ad ssirklin-awen la Kabylie yeččur d lɛesker. Ad deg yiḍ ara ken-zellun. Deg yiḍ ara n-keččmen s ixxamen ad ken-zellun, u ad tɛeddin ɣef tlawin-nwen. D tagi i bɣan ad xedmen. Wid ara d-ineṭqen wwin-ten ar lḥebs. Wid ara d-ineṭqen yečča-ten lebḥer. Wid ara d-ineṭqen aḥna da. Kunwi d-yeqqimen dinna, d acu tebɣam? Kunwi aql-aɣ ara nettberriḥ, ad ken-nessakay. Kunwi i yebɣan akken. D lɛebd i telliḍ. Ad tɛiceḍ, ad teffɣeḍ les vacances, ad tḥewseḍ, ad tnadiḍ tamusni. D lɛebd i telliḍ. Mačči d lmal, mačči d ikerri. Ad k-issufeɣ netta s umrar, ad k-yawi anda yebɣa ad teččeḍ. U yerna mi yeɛya ad k-yezlu, ad k-yečč. Mačči d ikerri keččini. Kečč d aqbayli, d lɛebd. Kunemti a tilawin, d kunemti i ilaq ad d-terremt irgazen-nkent ar iberdan. Derrière un homme fort, il y a toujours une femme. Tura tuɣal derrière une femme forte, ulac argaz, ulac aɣyul. Rien. Ulac acu tesɛa weḥd-s. Deg ufus-im i yella kullec a tameṭṭut. Tixer ur ssuqam ara aqerruy-im s lislam, ulac acu am d-yawi. Lislam iḥqer-ikem. Lislam yerra-kem ar ǧahennama. Lislam ur tesɛiḍ ara amkan-is deg-s. D akellex ara ken-ttkellixent. Ad ttkellixent tilawin-nneɣ tiqbayliyin bac ad ɣ-mḥun s lislam. Wwḍen Yiqbayliyen armi s-qqaren: "حنا عرب جزائريين." Ruḥ wwet-as ad tekker tura. Ɣef laǧal uṣurdi. A gma, ma keččini Ɛerbi, nekkni mačči Ɛerb. Nekkni mačči d Lɛerb. Ha-tt-an tmurt taqbaylit. Tecfam? Tecfam-as akk. Amek ara tettuḍ annect-agi? Ḥaca lmal i itettun. Kunwi mačči d lmal, kunwi d iqbayliyen. Ha-tt-a yelli-s n l'Arabie Saoudite. C'est pas une actrice américaine. D yelli-s n l'Arabie Saoudite, ha-tt-a. Ha-tt-a. Yelli-s n l'Arabie Saoudite-nni i wen-ibennun leǧwameɛ. Ha-tt-a. C'est pas une actrice. Ha-tt. Yelli-s n l'Arabie Saoudite. Ad tɛici deg yiɛrar-nwen. Ad ken-ttkellixen. D acu tebɣam? Ɛyiɣ nekkini, sincèrement, tesseɛyam-iyi. Mi ara xaṭer de plus en plus, ara nettwali am win iceṭḥen i uderɣal. Ad tettwalim tamurt anda tt-rran, anda tt-ssawḍen. Le but-nsen, c'est de détruire la Kabylie. Le but-nsen, c'est de détruire la race kabyle, ma tebɣam ad wen-tt-id-iniɣ. Ma nessusem, ad aɣ-mḥun. S wacu tzemrem ad tqablem? Ur k-nniɣ ara ruḥ weḥd-k. Nnejmaɛ, mḥemmalet. Myefket afus deg ufus gar-awen. Ad ɣ-d-terrem tamurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen.